Iyolah. Ado pantun tu, Mak Son, ciek. Ah, pantunnyo. Si Ucok anak rang Talang, si Udin rang Kampuang Tangah. Sadang lalok Mak Son tabayang, lah basobok lansuang talangah. Jawek ciek, Mak Son. Karambia dipilin baruak, alah dipilin jatuah pulo. Baruak. Rancak duduak dakek nan gapuak, ndak basalimuik angek yo. Maaf, Enti. Oh, nan lobonyo anak dendang ko, Mak. Lanjut, DJ. Simpanlah ampek suko mananti. Goyang, Sok. Jangan tujuah dangan jo pinangan. Sinan dulu dah bajanji, bajanji arek bakato bana. Di sinan dulu dah bajanji, bajanji arek bakato bana. Hei, goyang, Pak. Asik. Hei. Caliaklah apak kini bagoyang, Mak Son manggari ampu kakinyo. Rancak turun Rina Sungayang, enak berjojing adiak baduo. Rancak turun Mak Rina Sungayang, nak berjojing inyo baduo. Ai, bialah mak kami badendang, ai, bagurau lah samalam ko. Bando rato jo wai janjang usang, oi, takana mak jajak nan lamo. Bando rato jo wai janjang usang, oi, takana mak jajak nan lamo. Tapuak ami-ami bilalang kupu-kupu. Rancak jo nan kini kana juo urang nan dulu. Tapuak ami-ami bilalang dalam belek. Ina cari lalaki badan den baransua gaek. Janiah aianyo batang pasaman, tapi aman di rang mudo-mudo. Urang kok lapeh nan dari tangan, indak baganti ka salamonyo. Urang kok lapeh nan dari tangan, indak baganti ka salamonyo. Basamo kami oi nak badendang, dakek jo jauah kan lai tibo. Kalau nyo hati tadorong sayang, oi nan barabik dicubo juo. Jikok nyo hati tadorong sayang, oi nan barabik dicubo juo. Agiah, Mak Son. Simpanglah tigo bakabun aweh, indak pueh dah mato mamandang. Hati nan harok yo harok cameh, cameh kok udah manyuntiang urang. Hati nan harok yo harok cameh, cameh kok udah manyuntiang urang. Oi nan bakandak buliah bakandak, ratok pasaman nan dimintaknyo, dima denai dah indak ka rusak. Alah tajujai oi punyo urang, dima denai dah indak ka rusak. Alah tajujai oi punyo urang. DJ. Ado sabanta ko saketek, ado susulan sabanta ko, taragak awak nak batali piriang pulo. Nan ka batali piriang ko mamak kito bana. Baraja. Eh, batanyo ciek ni buliah, Mak? Kampuang di ma, Mak? Kacang. Bisa diabuih tu, Mak? Lai. Dah basa, dah basa. Oi. YouTuber awak kan dari piriang lo. Oh, ado lo cek lai? Ah, tu YouTuber awak lah pacik dah piriang. YouTuber? Oh, piriang ah tu. Itu piriang makan tu, Mak. YouTuber ya? YouTuber. Indak botobir lah. Astagfirullah. Nan sangko ambo tadi botobir tadi kalau tadi piriang. Gala sia, Mak, gala? Ah, tapi-tapi Gala Alam Batuah. Nak lamak wayang Mak. Sutan Batuah. Olah Batuah lah mangecek lo baraja ka batali piriang. Urang Batuah ko mah. DJ, batali piriang kito dulu. Kan ado dama tu. Ndak ado dama ko digalan urang lah. Tapi, oh, Mak, sasudah Mak dulu tukang tali piriang cek lai. Tasabuik, tasabuik bana di Kota Solok, Delta Group urang imbaukan. Kok nak batali piriang jo Delta Group, buliah. Ado samalam, hibur kito samalam ko. Kito hibur anak kito samalam ko dulu. Nan bisuak ndak buliah doh, Mak, ah. DJ. Op, batuka lo DJ awak, Apin. Malam kini sagalo banyak ko, Mak. Kalau tukang dendang ndak salah ambo ado salapan. Tukang saluang ciek nan malang sorang sajo. Lai baduo. Eh, ndak pandai basaluang tu. Nyo batali piriang santiang tu, Mak. Woi, saluang ni santiang.